Сырдон йӕ мӕрдтӕн хист куыд кодта. Нарты адӕмӕй иу дӕр иннӕ дӕр дзырдта: Сырдон, дӕ мӕрдтӕн хист скӕн, кӕннод иннӕ мӕрдтӕм ӕнхъӕлцау уыдзысты, дӕхи цӕмӕн тӕригъӕдджын кӕныс мӕрдты ӕгъдауӕй? Иутӕ ма йын фидис дӕр кодтой. Дӕуау исчи йӕ марды гӕдӕй уадзы? Сырдон дзӕбӕх ӕмбӕрста, уыцы ныхӕстӕ цӕй фӕдыл уыдысты, уый. Адӕмы фӕндыди мӕгуыр Сырдоны иунӕг хъуг бахӕрын. Ӕмӕ Сырдон иу къорд рӕстӕджы йӕхи ныхъхъус кодта. Ӕрӕджиау зӕгъы Нартӕн: Цӕмӕй мын хист кӕнын кӕнут мӕ мӕрдтӕн, куы ницы мӕм ис, уый куы зонут, уӕд. Ӕрӕмбырд кӕн дӕ хӕстӕджытӕ мӕ дӕ лымӕнты, ӕмӕ дӕм фӕкӕсӕнт. Уӕддӕр дӕ мӕрдты нӕ хист ма ныууадз, загътой Сырдонӕн Нарт. Марды кӕндӕн цы мбӕлдис хӕрдӕй, нозтӕй, уый фаг уӕлдайджынтӕй ӕрӕмбырд кодта Сырдон. Суг ӕрласта, дыхъусыг аг бавӕрдта ӕмӕ бӕгӕны кӕнын байдыдта. Бӕгӕныгӕнӕг ӕдылыдӕр чи уыд, уый скодта. Ӕмӕ кӕд дыхъусыгӕн 20 мӕрты хъуыди зад, уӕддӕр дзы Сырдон иунӕг мӕрд ныккодта. Афтӕмӕй къорд боны бӕгӕны фехсыста. Кӕрдзынгӕнджытӕ дӕр ӕдылыдӕр чи уыд, уыдон ӕрхуыдта ӕмӕ иу къорд дзул ракӕнын кодта. Хисты бон куы уыди, уӕд бӕгӕныгӕнджытӕ, кӕрдзынгӕнджытӕ ӕмӕ хъалагомау дыууӕ Уырдыджы стӕджы уыдон бамбырд кодта ӕмӕ сын загъта: Сымах фыдӕбон кӕндзыстут ӕмӕ уӕ исты ахӕрын хъӕуы раздӕр, кӕннод ӕнӕхӕрд баззайдзыстут. Иу-дыууӕ карчы ӕрбаргӕвдын кодта ӕмӕ сын уыдон бахӕрын кодта. Нуазын дӕр сын акодта, стӕй сӕ бӕгӕныты цӕхгӕртӕ аразыныл фӕцалх кодта, адӕммӕ хонджытӕ фервыста. Йӕхӕдӕг уырдыгыстджыты хсӕн ныхас ауагъта, каркӕй айкӕй кӕцы раздӕр сӕвзӕрди, зӕгъгӕ. Расыг уырдыгыстджытӕ быцӕу кӕнын райдыдтой. Сӕ иу зӕгъы, карк раздӕр сӕвзӕрди айкӕй, иннӕ зӕгъы, айк раздӕр сӕвзӕрди каркӕй. Загъдмӕ сын асайдта, ӕмӕ кӕрӕдзи схуыстытӕ кӕнын систой. Сырдон сӕ цыма иргъӕвгӕ кодта, уый хуызӕн йӕхи скодта ӕмӕ бӕгӕныйы цӕхгӕртӕ рафӕлдӕхта, цыма йын ӕнӕбары уыди, уыйау. Куы сӕ рафӕлдӕхта, уӕд ӕрдиаг кӕнын байдыдта ӕмӕ хыл кӕны лӕуджытимӕ. Фесӕфтат мӕ, Нарт адӕммӕ хонджытӕ куы фервыстон, сымах та мын мӕ нуӕзтытӕ куы ракалдтат, уӕд ма цы цӕсгомӕй рацӕудзынӕ Нарты адӕммӕ? Семӕ куыд хъаугъа кодта, афтӕ хистӕртӕй иу къорд ӕрбацыди хистмӕ. Ӕмӕ Сырдон сӕ размӕ рауади ӕмӕ сын радзырдта: Мӕ уырдыгыстджытӕ фӕбыцӕу сты. Иутӕ дзы загътой, айк раздӕр равзӕрдис, иннӕтӕ загътой, карк раздӕр равзӕрдис. Ӕмӕ куы фӕхыл сты, уӕд мын мӕ бӕгӕнытӕ ныккалдтой. Уӕд хистӕртӕ дӕр кӕрӕдзимӕ бакӕстытӕ кодтой ӕмӕ фӕстӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм фӕцыдысты. Ӕрцӕуинаг ма чи уыд, уыдон дӕр нал ӕрцыдысты. Цы рӕмбырд кодта Сырдон хистӕн, уыдон йӕхицӕн баззадысты.